Hai, selamat pagi. Jadi pagi tu aku ka mai kita makai mee ba siti endur iya ke selalu ga endur aku makai mee ba kawasan Dewan Suarah Bintulu ditu. Iya sepiak uhh swimming pool enda jauh ari nya bisi siti kawasan perumahan nya kan. Sepiak nya aja memang peda enti ari swimming pool nya peda kawasan perumahan tu. Kedai nya gaga sida ba rumah sida empu. Kedai cina enda halal lah. Nyamai mee dia mee kolok, mee kempua. Lagi ku nunjuk ke kita ke ni gaya kedai nya au. Iya rumah iya sebenar iya tapi iya gaga iya nyadi kedai. Aa tu aa nyin nyin Dewan Suarah meh nya kolam renang BDA nya. Enda jauh ari tu meh iya sepiak tu aja. Iya ku nunjuk ke kita. Cheng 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 tadaa nya ai ke mayuh kerita parking parking tu tu meh iya area tu. Aa perumahan tu. Tu tu haa. Kin kujung kin ke balai bomba kin ke. Ka bala-bala baruh nya engka mayuh ka sida baruh nya. Tu mi order ku tadi. Mi kolok special. Hai teh o suam. Tu progress jambatan iya ke ngelayang ari kawasan Pasiti Bintulu ngagai Jepak aaa tu mih iya deka tembu tu dah beberapa bulan agi tembu eh pelaba ku. Diatu ku ka mai kita ngagai kedai ku. Kedai ku ba bangunan tu Ibraco Town Square Plaza. Aaa kawasan tu lah. Nyin imat nyin ulih peda kita. Tama dalam pintu kaca tu kedai ku lagi. Sama enggau lokasi The Brew Crew enggau Dugong Cafe sepiak iya nya. Aaa tama ba pintu kaca tu. Tada! Tu lah kedai ku, Jasmine. Ba dalam ba first floor. Eh salah. Ba ground floor. Tu lah kedai ku. Kedai Jasmine. Bepalan ba Ibraco Town Square Plaza, Bintulu. Cute kan kedai ku mit ja. Small but cute. Aku bisi nyual gari. Gari anu mit bisi, gari orang besai bisi nyual aksesori baka topi, handbag. Bisi nyual air freshener, perfume kena dalam kereta. Brand aku empu au, brand Jasmine. Aku bisi mega jual perfume brand Jasmine, brand aku empu. Ha, tu tester ya. Ti kita datai kitu, kita tau testing lah, free testing. Ha, mayuh tester. Ha, tu perfume ya. Yang kotak putih tu, kotak burak tu untuk indu. Kotak chelum nya untuk lelaki. Lipstick bisi ga, lilin lilin wangi bisi ga, aksesori buok uhh ketu bisi ga hair accessory, dompet. Uhh nya tester perfume ga, tester perfume untuk yang roll on botol mit. Enti kita ke Bintulu datai kitu lah datai ga kedai ku shopping shopping kitu. Baju kebaya untuk anak mit pun bisi nya tu. One set tu skirt enggau baju iya sekali. Every journey begins with the first step. Haa tu kata-kata semangat kena meri ku motivasi maya ku ba kedai. Tu lah gaya kedai ku mit ja. Tapi aku bersyukur lah. Bersyukur dengan apa yang ada. Tu lah endur aku ngiga rezeki. Enti kita ke Bintulu kita tau datai ga kedai ku au, kedai Jasmine. Kedai aku buka hari Satu sampai hari Lima pagi, lapan pagi sampai sepuluh setengah. Ujung minggu buka dua lemai ngagai tujuh lemai. Kadang-kadang tutup ga aku, enti aku tutup aku madah ba Facebook page ku lah, Facebook Jasmine Resources.